Tere! Minu nimi on Tanel ja täna ma tahan rääkida teile laulupeo ajaloost. Laulupeo mõtte algataja oli Johan Voldemar Jansen. Tema ja meeste lauluselts Panemuine olid selle peal korraldajad. Sinna kohale tuli 46 meeskoori ja 5 puhkepilli orkestrit, ehk üle 800 laulja ja 56 pillimängija. Pidu kestis 3 päeva. Eesti esimene üldlaulupidu aitas kaasa eestlaste eneseteadvuse tõusule ja muusikaelu edendamisele. Üle terve Eestimaa asutati uusi laulukoore ja noored andekad mehed sõitsid Peterburi konservatooriumi muusikaharidust omandama. Esimeseks üldtantsupeoks peetakse 1934. aastal Eesti mängude raames toimunud suvetantsijate aivuga jahvatantsu etteasteid. Vähim jahvatantsijad alla 1000 osales toimunutest 3. üldtantsupeol. Esimesed peod leidsid aset Kadrioru staadionil. 1950. aasta pidu toimus erandlikult lauluväljakul. Alates 5. üldtantsupeost on kõik pead Kalevi staadionil toimunud. Minu nimi on Maja ja see oli Eesti tantsupeo ajalugu. Tänan vaatamast!